Ehón Iran bilkúl redi ói giyói. US or ze hodún militerir fous di feçáibo hoiyé, meçir mazé larái goríbolla bóliyoré, íin loiyóre larái goríbolla bóliyoré. Irane 10 lak foijjonto militeri redi gorí félaiyé, meçir larái goríbolla bóliyoré US loiyóre. Azi óilde 3 March 2026, aziyar riport motafek yián zana zadde Irane 10 lak foijjonto militeri ókkolóre redi gorí félaiyé. Kiyólla, yiántu onorá hoddin age lótiyoré fúnodde Donald Trump e meçir larái goríbolla bóliyoré militerir lockor di feçáibo hoiyé Teheranor mazé 10,000 yátoba 5,000. Tóile aziya Teheran Times News or mazé yián leikké dé, aiyó tuáñra jahannamor mazé aiyó. Welcome to hell. Tuáñra ze zagat aibá, yían mazé tuáñrar hoborstán adde tuáñrar kofón fáti bonibó. Mumor taitel sábbar mazé leikké dé ki, Welcome to hell, jahannamor mazé aiyó tuáñra. Tói yiánor mazé IRGC r ze eggúa komendar asé, Ibrahim Zulfegari, íbaye hoitó sádde ki Donald Trump e nizoré nize becá becí bolor borái goré. Borái ín Iranor mazé nosolibó, borái ín Twitteror mazé nosolibó, ítarattú zodi hímmot asé dé óile laimte hoó fílor mazé. Teheranoré añára US or militerir hoborstán banai félaiyum, hoborstán, hoborstán. Ín hone hoódde yá, IRGC r ze eggúa spokesperson asé, íbaye hoitó sádde. Tói yiánor fisé boóut expert ókkolé yó hoitó sádde ki, honó ottór mazé éilla zodi larái goródde óile US ottú luksán baade kissú noóibo. Yiánor rizon ki deháiye hoilé, uoror boiyari hámela, asmani hámela, air strike, ín zete gorí fare. Kiyá plen ekkán uottú urer, é sular mazé ítara uottú háñdai bumbari gorí faribó. But é zaga yíanor mazé, zobinor mazé larái zete lamiyoré gorí nofaribó. Tóile yá yó expert ókkolé hoitó sádde ki, Donald Trump e hoódde ín honó ottór mazé possible no. Larái uottú gorón aásán dé, zobinor mazé larái gorón becá becí muckil. Yáte US or fous ókkolé, Israilor fous ókkolé air strike gorér, boiyari hámela gorér, asmani hámela gorér. Ín aásán, kiyá uottú félai dilé ziyón mone hoó yían mazé foredde étella bumbari. Tóile zobinor mazé lamiyoré larái gorón aásán no. Aró ze Donald Trump e hoitó sár, Donald Trump or hotá motafek é larái íba diyán zagalla bóliyoré óibo dé. Ekkán zaga óibo dé ki, Iranor mazé ze ekkán kaák diya asé yíanoré kobza goríbar, dui lombóror zaga óibo dé ki, nuclear facility r mazé. Nuclear facility r mazé ze hodún uranium asé, íinoré lamiyoré, bóriyoré tulí nizaibólla bóliyoré. Yían honó ottór mazé possible no, ín hoódde. Irane hoódde tuáñra aiyó, Teheranor mazé tuáñrar hoborstán, jahannam banaiyum, jahannam. Tóile Alla zane e larái ibá hoddúr cokól iktiyar goré. Akér Donald Trump ete mukóttu hoór, troops di feçáibo bóliyoré, meçir larái goríbolla bóliyoré, akér di feçáni yó sai. Cúkuriya, aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.